Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal membagikan baras berkeliling dari kampung ke kampung di kawasan Banjarmasin Tengah, menyambangi warga nang dianggap layak menerima. Seakan kada peduli dengan teriknya sinar matahari, ratusan bungkus beras pun terus dibagikan. Berbagi beras untuk warga ini kada hanya dilakukan di bulan suci Ramadan, namun dilakukan pula di bulan-bulan lainnya. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal membagikan baras berkeliling dari kampung ke kampung di kawasan Banjarmasin Tengah untuk menyambangi warga nang dianggap layak menerima jelang tengah hari Minggu 3 April 2022. Seakan kada peduli dengan teriknya sinar matahari, ratusan bungkus beras pun terus dibagikan politisi Partai Gerindra ini dari satu gang ke gang lainnya. Menyerahkan bantuan untuk persiapan Ramadan 1443 ya. Dari ulun, wakil-wakil dari DPRD Dapil 1 Banjarmasin Tengah. Partai Gerindra. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal wayah ditakuni Prima TV memadahkan, berbagi baras untuk warga kada hanya dilakukannya di bulan Ramadan, namun dilakukan pula di bulan-bulan lainnya. Membantu warga nang kurang mampu ini, ujar Gusti Yasni Iqbal, adalah untuk meringankan mereka di tengah sulitnya perekonomian di masa pandemi COVID-19 ini. Selain itu, salah satu amanat partai untuk selalu membantu warga nang kurang mampu. Apalagi di bulan Ramadan ini, beberapa kebutuhan pokok mulai merangkak naik lantaran banyaknya permintaan. Sehingga bantuan baras ini, ujar Gusti Yasni Iqbal, dapat sedikit meringankan warga dalam menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Bersama ini menserahkan 100 paket untuk persiapan Ramadan 1443 Hijriah. Dari ulun, anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kota Banjarmasin, Dapil Pemilihan Banjarmasin Tengah. Terima kasih, ulun terima amanah pian untuk membagikan kepada warga Kelurahan Seberang Masjid.